Сәлемдәр барыһына ла. Кояшлы Эҫе Калифорниянан барлык тыңлаусыларыбыҙға һәм сәләм егеттәр, Руслан, Ишморат, хәлдәрегеҙ нисек? Сәлам. Руслан ҡатты шикелле. Ya Ишмурат, урыҫ торған донъя тураһында берәм әле әйтмәнеләр үҙе. Шуға мин аптырап ултырам был теге. Әҙерәк нәмәкәй теге. Нимә эшләйҙәр әле? Зависать итеп калды микән тип. Өйрәнелгән теге бер теге һөйләмде, бер доғаны гел әйтә. Шуға сәлам тинле тик ултыра был. Әллә миндә теге нәмә зум туҡтаны икән тип уйлап ҡуйҙым. Яҙыуын яҙҙым ул мин бөгөн телеграмға. Урыҫ донъяһы тарайһын, хан яғынан артығыҙ, мейестегеҙ тип әйтмәгәс, мин әйтеп ҡуяйым инде шулай итеп. Амин, шулай итәйек. Шулай булһын. Мин бөгөнгө тапшырыуҙы бер ауырыраҡ теманан башлайым. Был аҙнала шундай бик насар хәбәр ишетелде. Байрам теге Россия байрамы көнөндә Берлинда матур ҡыҙыҡлы акция үткәргән беҙҙең милләтәшебеҙ. Нисек кенә булмаһын, ул башҡорт үҙен теге мин башҡорт ти, әммә башҡорттарға яҡын килмәне. Ниндәй мин башҡорт инде тип яҙҙы ул миңә. Әйҙә беҙҙең хәрәкәткә ҡушыл тип мин уға мөрәжәғәт иткән инем. Һин улай башҡорт булғас, һин дә беҙгә кил тейеп инде, бер үк эш эшләйбеҙ тейеп. Мин инде башҡорт инде тел дә белмәйем, үҙемдең менталитетым да башҡорттоҡо түгел тине. Ул да булһа Семен Скрипецкий тәхәллүсе менән билдәле булған егет Роберт Кузовков. Мубаракович, атан исеме Мөбәрәк. Мөбәрәк улы. Польшала атып үлтерҙеләр. 6-7, ҡайҙалыр 5 тип уҡыным, ҡайҙалыр 6-7 тип уҡыным. Һәм теге контроль атыуҙа булған, хатта шундай теге выполнили тип әйтәм инде мин, приказды выполнили, теге с лихвой, контрольный выстрел булғастан. Шундай яңылыҡ, 5 балаһы һәм ауырлы ҡатыны яңғыҙ ҡалдылар. Сит илдә улар 21 йылда ғына күсеп киткән булғандар Россиянан. Ул үҙе Башҡортостан менән бик бәйле булмаған. Ул Алтай крайында тыуып үҫкән, әсәһе урыҫ, атаһы башҡорт, ысынлап та егет ине. Һәм уның ҡиәфәте лә беҙҙең ысынлап та башҡорттарға оҡшап тора ине. Әгәр ҙә һеҙ теге хәтерләйһегеҙ бит инде. Хәҙер бигерәк тә күп уның рилслары сыҡты. Менә был 12 июндәге акциянан һуң ул бик күп рилстар сығарған ине. Һәм мин шуңа тағын нимә иғтибар иттем, теге мин уға яҙған инем, ул һин үҙеңде һаҡла инде, зинһар, һин красавчик тип яҙҙым мин аңа шул 12 июндәге акцияһынан һуң. Һәм ул теге бер генә комментарийҙы да иғтибарһыҙ ҡалдырмай торған ине. Кеше нимә яҙһа ла, теге күптәр насар ниндәйҙер фекер яҙа, ул уларға да яуап яҙа, кемдер матур теләктәр теләй, уларға да яуап бирә. Сәләм тип яҙған кешеләргә дә, теге привет тип яҙған кешеләргә дә привет тип яуап бирә. Ул шул хәтлем үҙенең эшмәкәрлеге менән, эшмәкәрлегенең эсендә ине ул менән. Теге мин эшләрем дә китте, минән китте, эйәһенә еткәнсе тигән түгел, ә менә үҙенең эштәренең эсендә ҡайнап йәшәгән кеше тип күҙ алдына ҡалды. Әммә уның теге ижады бер аҙ бәхәслерәк инде, кемгәлер оҡшай, кемгәлер оҡшамай. Уның әйткән һүҙҙәре шулай уҡ бәхәсле, кемгәлер оҡшай, кемгәлер оҡшамай. Мин үҙем дә уның чаттарынан теге сыҡтым, сөнки ул һуңғы ваҡытта миңә оҡшамаған фекерҙәр яҙа башланы. Шулай булһа ла, менә был үлтереү, рәссамдәрҙе үлтереү, ниндәйҙер акциялар өсөн, ниндәйҙер әйткән һүҙҙәре өсөн, менә ошо мине бигерәк тә ауыр хәлеттә ҡалдырҙы тип әйтәйем инде. Был теге кеше үлтергән өсөн түгел, ниндәйҙер әйберҙәр урлаған өсөн түгел, бары тик һинең әйткән һүҙҙәреңә, төшөргән һүрәттәреңә, һинең ниндәйҙер акцияларыңа ҡаршы шуның хәтле һөжүм менән, шуның хәтле яуап тип әйтәйем инде Россия дәүләте тарафынан. Һеҙҙең әйтер фекерҙәрегеҙ бармы ошо хаҡта, зинһар бүлешегеҙ. Кем башлай? Мин әйтеп китәйем. Тәүҙә минең үҙен түгел, мин һүрәттәрен таныным. Теге төрлө ерҙә һалалар бит инде Скрипецкийҙың Русия тураһында һүрәттәре. Һүрәттәрҙең яртыһын, әлбиттә, балаларға күрһәтеп булмай инде.
хатта бөтә олы кешеләр дә уны карай алмай теге. Бигрәк ни иң куркыныч гөнаһтарды төшерә бит инде. Карап карап булмай инде теге кайбер һүрәтләрен тәкъдим итмәйбез. Шуңа карамастан, һүрәтләрнең яртыһы бик дөрес күрһәтә менә әлеге вакытта Русияның хәлен, ундагы теге башлыктар, ундагы халык, кыскаһы авыл тормышы һәм башка бик таланты күренеп тора инде. Былай еңел генә таралмай бит инде шигырьләр, һүрәтләр, әгәр ул мына сифатлы икән бит, кемдерлер нык уйландыра икән, ул һүрәтләр тарала. Һәрбер һүрәтләрде бит инде кешеләр һатып алып утырмаган да күп мең долларларга. Моның һүрәтләре ысынлап та теге көчле ине. Уның үзенә килгәндә, мин дөресен әйткәндә, беләгезме нисек? Уны инде үлтергәндәр һымак итеп карай торгайным. Мына уны үтергәндәр, ләкин уның касан үтереләсәге әле билдәле түгел. Мин шулай карай торгайным. Һәм теге мына психологияны тәрән өйрәнгәндән һуң кешенең әзрәк кенә мәйләре бозыла. Мына мине шулай боздылар бит. Мин ул егеткә карап уйлай торгайным. Суицидтың теге бер төрө була, мына кешеләр барала, асыла, я атыламы, асыламы. Була кайбер кешеләр, улар белә күрә үлемгә бара. Мына мин ул егетте шулай күрә торгайным. Кемдер риза булманы, мин язгайным. Юк ти, ул барыбер яшәргә теләгәйне, теге яшәеште яратты дип. Ләкин уның үзенең күзләренә карасак, мин яшәүдән туйдым. Миңа 14 яшь тулганда мин яратмай башланым ошо илде, ошо тормышты дип яза торгайным. Шуңа нема? Мин уйлайм, ул мана үзе белгән ошо көнгә киләсәген. Һәм үлгәндән һуң кешенең теге иҗады ныграк тарала бит инде. Чөнки ул тарихка кирип кала бит. Үлгән генә түгел, үтергәндәр. Мына игътибар итербез тиздән ул. Нинди рекорд куер икән Скрипецкийдің һүрәте һәм күпмегә һатылыр икән. Әле мин карагайным интернетта 2000 ярымга сатылган шикелле һүрәтләрнең бере $2,500. Кыскаһы, димәк, артасак. Үзенә күрә бер бик кызык тормыш корган инде ул кеше. Мына мин һүрәттәр эшләйм, ул һүрәттәр ныграк таралсын өчен миңа үлергәрәк дигән һымарак яшәгән. Мына шундый уй минең кыскаһы. Нимә тиһәк тә ул батырлык инде, үзенә күрә ул батырлык. Без теге риза булмаска ла хаклыбыз бит. Теге һүрәттәре уның кайбер сәяси уйлары ла бик кызык булды. Ләкин урыс дөньяһы менән угышкан батырларның береһе был факт. Мына шулай. Хәзер Руслан, һиңә һүҙҙе биргәнсе бер генә фекеремде әйтәмен ошо Скрипецкий тураһында. 1-2-3 ел элек уның бер картинаһы бар ине. Минең шу хәтлем алаһым килгән ине шуны. Әмма ул аукционда һатала, һин ул теге бәяне югары күтәрелеп китә. Миңә нисектер бик йәл тоелды $2,500 картина өсөн, һәм ул картина китте башка кешегә. Бик йәл булды инде алмаган. Менә хәзер инде алмаганыма үкенәмен. Әмма ул картина шулай ук сәяси ине, әмма унда теге бысраклык юк ине. Уның күп картиналарында бысраклык бит инде, уны стенага элеп булмай ул картиналарда. Шуны гына әйтәһем килгән ине. Күптән күҙәтә инем инде уның ижадын, ысынлап та. Әмма шулай булыр дип һис уйламаган инем мин. Ниндәйҙер ҡурҡыу бар ине ул кеше өсөн, әммә был хәтле булыр дип һис кенә дә уйламаным. Руслан? Мин ысын әйткәндә, ул үлтергәндән һуң гына әзрәк Google-дан карай башланым кем икәнен. Шунан берсенән мына Ишмурат әйтмешләр, теге һүрәттәрен хәтерләнем. Бөтә ердә лә күп инде һүрәттәре тегендә бында йөрөн. Ләкин кем ул һүрәттәрне төшергән тураһында ысын әйткәндә бөтенләй хәбәрдар түгелнем. Шунан гына ишетеп калдым, Башкортостандан икән, шуңа әзрәк шуңкырап караһам, Кузовков Роберт Мубаракович икән. Белорет районынан сыгышы менән, Белорет районынан булгас, башкортса бәлки белмәйдер, белеп итмәйдер. Зур бер ихтимал менән ул теге калала үскәндер инде, Белорет калаһында. Унда күбенсә бөтен нәмәләр русса өйрәтелде бит инде. Һәм халыктың да күбелә урыс булгас, бәлки теге башкорт нәмәһендә, мәдәниятендә, культурында, телендә үсмәгәндер. Шуңа күрә ул шулай итеп уйлагандыр инде.
Нинде мин башкорт инде теге үземнең телемдә лә белмәгәс дигәс. Шуларак инде. Нәмә килгәндә, ысын әйткәндә, бөтен нәмәне әйтеп үттек, анда өстәрлек үтә нәмә юк, ләкин шуны гына өстәрнем. Әлбиттә, теге диварга Путинның режимы нык барып теркәлде бит инде. Көн һаен хөртәй пара, хөртәй пара, хөртәй пара. Кисә тимәстек кешеләргә лә бүген тия башланылар. Ни өчен дигәндә, әгәр дә мәгәр менә ошо режим югылып китһә, бер кеше лә калмаган теге үзендә теге әзмә теге артыннан кешеләрде эйәртерлек, лидер булырлык, бөтә кешене лә булар ниндәй генә илдә булмаһын бөтерәсәк бит дип әйттеләр инде. Хәтердәгез менә безнең дә өчебезгә лә теге нәмә килгәнне. Башкирия онлайн дигән телеграм каналында бездә лә үзегезнең илдәрегездә табып, һеҙҙе юкка сыгарабыҙ дигән бер тәхдит килгәнне. Шунан һуң ана теге Руслан әфәнде менән бәйле Литвала теге нәмә булды бит инде осрак. Шуга күрә мына ошо бөтен факттарҙы, ошо булган вакыйгаларҙы күҙ уңында тотоп, безгә үҙебеҙгә күберәк иғтибар итергә кәрәк, хаҡ булыр кәрәк, уңға-һулға ҡараңҡырап йөрөр кәрәк дигән нәмә теләктә ҡалам инде. Үҙебеҙгә дәрес сығар кәрәк. Сөнки был режим бер кемде лә йәлләмәйәсәк. Бөтөп бара бит инде мына. Көрсәк көн һайын артып бара. Яра теге Татарстанда ана үткәндә яҙайным 20 генә литр бирәләр тип. Хәҙер кире лимитты алғандар, 30-ға күтәргәндәрме, ләкин әле Мәскәүҙә ядыя башлаған ти. Әле генә заводты бәрделәр бит. 2 көнлек Мәскәүҙәге нефть заводын. Шайтып, яйдап бөйдәп бөтөрөп баралар бит. Ҡыҫып баралар. Теге мөйөшкә теркәлгән диктатор ул мейеһендә нимә булғанын белеп май бит инде. Үлер алдынан ул бөтә донъяны үлтерергәдер. Шуға хаҡ булырға кәрәк. Беҙгә генә түгел, бөтә халыҡҡа хаҡ булыр кәрәк. Хатта Башҡортостанда әҙмәт теге башҡорт лидерҙары бар икән. Улар да үҙҙәренә әҙерәк нәмә иғтибар итеп йөрөһөндәр тип тигән кәңәш тә ҡалырмын мин. Шулай әйткәндәй, кисә иртән уяныуыма 2 тапҡыр минең Фейсбукты асырға маташҡандар. Минең анда 2 двухуровневый тиҙәр бит инде. Һаҡланыу саралары ҡуйылған, шуңа тиҙ генә әлбиттә асалмаясаҡтар, әммә тырышалар. Шуныһы бар. Киренән Семен Скрипецкийға килгәндә, һеҙ уның проза яҙғанын белә инегеҙме? Быныһын мин белмәнем. Китабы бар тип аҙаҡ ҡына ишеттем мин. Уның ул яҙған роман «Россия 2030» тип атала ул. Әгәр ҙә мөмкинселегеҙ булһа, тыңлап ҡарарға тәҡдим итәмен. Ул бик шундай ауыр ул. Ул китап булараҡ сыҡмаған ахырыһы. Мин таптым YouTube'та уның үҙе уҡыған, китапты үҙе уҡыған яҙмаһын. Һәм шуның буйынса ғына тыңланым, шуның буйынса ғына беләмен. Анда 3 сәғәтме, 3 сәғәт ярым инде ул китап үҙе. Теге саҡ ҡына тиҙләтеп тыңларға да мөмкин. Мин ул китапты тыңлап сыҡҡандан һуң 1-2 ай йөрөгәнмендер әле шул нәмәләрҙе уйлап. Ул киләсәк тураһында һөйләй бит инде. Китапты ул яҙған 2017-ләр тирәһендәме инде, 20-ләр тирәһендәме. Шунан һуң сығып китергә мәжбүр булған. 21-нче йылда сығып киткән бит инде. Шуңа уның ҡайһы бер әйберҙәре теге алдан күреү хәләтен күрһәтә тип тә әйтеп була. Сөнки менә был китап ул абсурд булһа ла, ниндәйҙер антиутопия булһа ла, шундай уйландырырлыҡ фекерҙәре бар уның. Айгөл, һин башҡа теге темаға күсер алдынан мына ошо кешеләрҙе күрә алмаған Путин тураһында Хабиров та шулай бит инде. Хабиров та күрә алмай, әҙерәк кенә теге башын күтәрә башлаған башҡорттарҙы бөтөрә инде. Шу менән бәйле мына әлеге мэр бар бит яңы беҙҙең. Хәйбулла районынан килде, фамилияһы кем әле ул? Шәрипов менән бәйле әҙерәк мәғлүмәт бар, шуны әйтеп үтәйем. Теге әҙерәк темаға ҡағыла, сөнки хәтерләйһегеҙме, бик әүҙем башлап ебәргән 2-3 көн беренсе. Тегендә лә килеп сыҡты, бында ла килеп сыҡты. Уның менән бәйле скандалдар да булды. Төрлө теге Потылицын кеүектәр түгә йәберләптәр дә ҡаранылар, насар яҙып та ҡаранылар, башҡорт, ҡап-ҡара тип теге төрлөсә инде. Ләкин әүҙем генә башлап китте бит, тегендә бында барып сыҡты, БСТ-ла килеп сыҡты, шунан урамдар барып йөрөй башланы. Шунан ҡапылды юғалды ла үҙе, нәмә күрҙегеҙме? Юғалды, ни өсөн тигәндә, Аҡ өйҙән теге беҙҙең башлыҡ нәмә генә бит инде ул. Үҙенән күберәк берәй кеше тураһында теге әҙерәк күтәрелә башта, ундайҙарҙы яратмай. Шуға шунда уҡ шылтыратып, бөтөн ҡулындағы функциялары алғандар тип ишеттем. Әле тик нәмәләр генә бирә, күргәнегеҙҙер шул. 2 аҙна
грамоталар ғана тапшырып тек тұра. Әлекін бүтін оперативкаларды оның бір урыс замы өткәрі. Яғни бұны утыртқандар да қапыл теге башқұрт бетінде көтеріліп кеттер. Хабиров хатта өзінің орнын ала. Бұны теге Мәскеу көріп қалып, утыртыр деп қорқып, шонда оқ башына хуып атқа түшіртіп қойдылар енді. Шунан Мавлиев менен бәйле көргәнегездер, оны сығарға тейіштер көк. Хатта сықты енді өйде отыра, ләкин бүтінлей ақлап, кері орнына отырға тейіш. Шуға бәлки Шәриповты шу аппаратқа алып кетіп, шунда бірей, білмейм, көрінер ме, көрінмәс кенә бірерге отыртып, бәлки юғалтып та қоюдары бар. Шуға шундайрақ хәлдәр. Әзірәк кенә мына ысын әйткәндә, ысын лидер, ысын президент, ысын башлык үзеннән акыллырак, яшерәк, әүземрәк, эшләрне урынына еткереп эшли алыр кешеләрне күрһә, киренсә яратырны, барып башынан һыйпарны, уны етәкләрне, уны алга этәрне. Ләкин мына безнең мына әлеге шул теге имеш лидердар, Путин булһын, Хабиров булһынлар, бөтәләр шулай. Әзрәк кенә үзләренең акыллырак, әүземрәк, илде алга этәрлек кешеләрне күрһәләр, баштарына басып тапап бөтөргә тырышалар. Шуға мына ошо мына әйткән һүзләргә таянып, әлеге безнең власть турында нәмә фикер дә йөрөтергә була, төрле йоңгак та эшләргә була. Булар менән улар безгә юлдаш түгел инде. Шуға тиҙерәк Алла бирһә бөтһөндә мына ысынлап та мына ошой киң фикерле, үзенән дә акыллырак кешеләрне властька алып килеп, ысынлап та мына күп телдәр белгән, дөньяны күргән. Үзебезне мактап әйтмәйм, мына гомумән әйтәм, яшьләр турында, уларның эште. Шуға Башкортстанда Алла бирһә сәскә атырлык шундай кешеләр килеп, коткарһалар бик шәп булыр. Чөнки 500 ел буе нәмә астында яшәйбез, мына золымлыгы, урыстарның золымы. Рәсәй империя булды, шунан СССР, әлеге Рәсәй, улар берәү менән берендәй дә айырмаһы юк. Мына Руслан Габбасов бик дөрес әйтте. Әлеге вакытта бу аттар буена мына ысынлап та безнең көткән азатлык мына yetib килә. Шуға Рәсәй әле таркалып бара, күрәһегездер, бөтә яктарлар шартлай, бөтә ердән теге сатмаган ул теге система бөтенләй. Шуға ысынлап та әдер генә торырга кирәк. Мына ошо тема менән бәйләп, һин теге киләһе темага күсеп китә аласың. Хабиров bundan куркып, үзең дәвам итә бер. Нимә әзерләп йөргән? Ысынлап та Хабиров Башкортостанда региональный отряд боевого армейского резерва страны дигән нәмә йыерга йөри, барс дип атала инде. Был 300 кеше инәсәк әлеге резервка. Үзенә армия әзерләй дип аңлайм инде мин моны. Һәм ошол суракта менә бындай егеттәр тагын бер информация, мәгълүмат китерәләр. Бүгенге көндә һанала икән Украинала үлүселәр һаны 10 меңдән ашыу, һәм шулай ук 10 меңдән ашыу, якынса 10 мең кеше хәбәрһез югалган дип һанала икән. Менә буларны уйлап утырдым да мин, теге 10 меңе һәлак булган, 10 меңе хәбәрһез югалган. Улары да юк дигән һүз бит инде. Ул миңа мөрәҗәгать итеп каранылар, кая бер тыңлаучыларыбыз. Зинһар өчен плендамы түгелме белешеп кара әле дип. Теге Татарстандан да яздылар, Башкортстандан да яздылар. Миңа бер генә тапкыр да килмәне хәбәр, нидә пленда ултыра дип. Һәр вакыт исемлектә юк дигән хәбәрде yetkерергә туры килде. Шуңа куркыныс, әлбиттә, куркыныс. Менә был барыһы һугыш өчен, теге барыһы еңү өчен, дөресрәге, уларның девиздары шундый бит инде, все для победы. Бүгенге көндә күренеп тора, берниндәй дә еңү булмаячак. Әлеге хәбәрләрне тыңлау, ишетү, 300 кешене резервка йыю, унан калгандарын былай да теге күңелде шумландырып, көз көне мобилизация буласак дип әйтәләр бит инде. Бер юньле яңалык та юк Башкортостандан искиткес. Һезнең фикерләрегез булырмы шулар хакында? Бұл 300 кешегә килгәндә, ул Хабировтың гына эше түгел бит инде. Төрле якта ана шулай ни йыялар төркемнәрне. Хәрби төркемнәр, Кадыровтың үзенең армияһы күптән бар ул. Икенче
нефть хожаларының үзенең гаскәрләре бар бит, төрле якта. Был кыскаһы граждандар хугышына әзерлек бара әлеге вакытта. Хатта мына шундый башлары эшләмәгән ниндидер башлыктар булса ла, улар әгәр аңламай икән кайда апарган, был барыбер апарасак. Чөнки ошо 3 ел кеше вакыт килеп итһә, улар бүлешә башлаячак бит инде бит. Мына был минең акса, был һинең акса. Кыскаһы, ысынлап та граждандар һугышына әзерлек бара. Мин буның турында хатта төркемдә күп яздым. Мына бөтен ут сыккан өчен бөтен нәмә әзерләнгән әлеге вакытта. Теге утыны һалынган, утын коры, утынга бензин һипкәннәр. Мына бер оскын гына, ниндидер ул оскын кайдан сыгасак, моны Алла Тәала генә белә. Чөнки мына бер генә оскын әйтәйек, мисал китерәйек бит. Хабаровск. Күз алдына китерәйек, мына Хабаровскта теге тагы ла берәй фургал заманында һымаграк вакыйга сыкса, уны кем туктата ала? Әлеге вакытта берниндәй дә көч тә юк, берниндәй дә теге хатта сәбәп тә юк. Кайдалыр теге янгынды хүндереп йөрергә. Кыскаһы, булмаһын әлбиттә бит, кардәшләр, милләттәшләр. Без теләмәйбез буны. Без һөйләшеп утыра, теләп утыралар дип уйламагыз. Ләкин мына әлеге вакытта граждандар һугышы башланган һымаграк карагыз. Әгәр безнең һөйләшкәннәрне күбрәк тыңлаһагыз, һез утырыр инегез әлеге вакытта 50 канистр бензин менән. Һез әллә инде кораллар алып куяр инегез, бит. Һез үзегезгә теге өйдәрегезнең яньягына видеолар куеп бетер инегез. Әгәр ысынлап та теге 7 алган булсагыз безнең һөйләгәндә. Ләкин ысынлап та мына ушундай хәлләргә бара. Алыгыз да мына Крымда халык нисек яшәй, нимә уйлайлар, уларга нимә йетмәй бит. Мына карагыз да Крымды үзегез өчен фәһем алыгыз, гыйбрәт алыгыз. Мына шулай, кардәшләр. Без куркытмайбыз, без теге ниндидер явызлык та теләмәйбез. Ләкин булар бөтәһе факт, һугышка бара, граждандар һугышына бара. Бул 300 кеше, бул нимә корал тоттырып куяңлар, булай гына утырасак вакыт килеп иткәс. Мына башланһа митинг кылмак нәмәләр, ниндидер теге ризаһырлык менән кешеләр сыга башлаһа урамга, ул 300 кораллы кеше нимә эшләйсәк? Үзегезнең һыгымталар үзегез яһагыз. Хәзер Руслан, яме мин комментарийга гына тукталып үтәһем килә. Башкортчатта бер кеше язган шундай фикер, илдә нәмәгәлер әзерләнәләр, һунарга йөри торган әйберемде килеп алып киттеләр. Был мылтык тураһында барырга тиеш бит инде идея буенча. Бүтәндәргә лә барасактар, эш шундай куелган ти. Менә был Ишмурат әйткән һүзнең тагын бер дәлиле кешеләрдән, халыктан һунар мылтыктарын да йыйып алалар дигән һүз бит инде. Руслан, рәхим ит. Әлбәттә. Был отрядтар да син әйткәндә күптән мына Ишмурат дөрес әйтеп китте. Олигархтар бөтәһе лә төзүне, теге частный армия үзләренең күптән улар бар. Теге ысынлап та куркыныч хәл килеп иткәндә үзләренең янен хаклап калыр өчен корылган был армиялар, бәләкәй генә армиялар. Губернаторларның күптәре әле ошонда армиялар үзләренә оештыра башлады. Ләкин шуны әйтеп үтер кирәк, ул ысынлап та аны коткармаячак. Мына Хәбировтан, шутиктан нәфрәт итәләр, бигрәк тә безнең башкорт халкы, әле халыкның араһына сыга торганы хәтерләйһегездер. Һабантуйларга йөри торганны, концертларга йөри торганны. Тегендә монда башкорт аты, Зауралига, безнең Урал аръягында, бигрәк тә теге башкортстаннарның концентрацияда булган яктарга күп йөри торганы, әллә инде Стивен Сигалдар дип килә торганы. Халык та уны теге белеп бетмәгәндән, теге мотор рәхим итеп каршылайны. Әле кеше арасына сыгарга уяла түгел, курка, чөнки уга күп хоразар йыелган. Мына Баймак теге нәмәләр, хәдисәләре буенча кешеләрне басалар да, файлды утырталар да, ләкин әлбәттә кеше уны нәфрәт иткән кеше уның политикасы әле алып барган сәясәтенә бигрәк тә күп күбәйеп бара, чөнки теге проблемалар да әдәмия бит инде. Мына әзрәк кенә теге мына хайлаулардан алды, әле хайлауларга хәтлем теге бик үткер куркыныч сәясәт апармаска тырышалар. Шул ук мобилизациялар эшләгеләре килмәй, Госдумага теге яңа депутаттар йыган хәтлем. Шуның өчен улар менән Башнефть һаттылар, ишеткәнегездер акцияларны, 6-7%,
Тима, имеш с правом выкупа обратно. Он несек кері хатып алаң енді, бюджетта біртіндей ақса жоқ. 25 миллиард тум әлі дефицит бюджеті біздің Башқұртстанның ғына. Шуны әдірек кіні қотқарыр үшін, шу хайлаудардың алда әдірек кіні еш көретір үшін, қолдарында болған әдмәдігіне болғыла, шу Башнефтің акцияларын хатып, әдір тегінде бәлкі әдірек кіні юлдарды төдікләндіріп, бәлкі шында балаларға төрлі бір площадкаларға ішлеп, бәлкі пенсионерларға бір 13 мың таратып, әлбетте олардың нәмелерін хайлауда хатып аларға тырышылар. Ләкин ол өтеп кеткәс, өтегіз біләгіз неме боласағын. Шуға ол нәфрет артып бара, зурайып бара, һәм ол өз сүйгенә кеше оны сынапта қотқармайсақ. Мен көп башқұрттармен сөйләшкәнем бар. Удара сөйләшсәң бит, шәхси кемдер телеграмдан шылтырата. Әгәр дөнья таралып кетһә, Хабировты юк итер өчен башқұрттар сиратка батасактар ди. Что тиктем нәфрәт итәләр. Беренче ул әлбәттә нәмәкәй. Бөтә кеше үзенең нәфрәтен уга каршы нәмә юнәлтәсәк. Шуңа уны белергә тиеш. Моны хәзер багажникка өзенә тагы бер багажник тагып касырга әдер генә йөрүһен. Чөнки ул касмаһа, ул кешегә беренче юк итәсәктер. Һәм әлбәттә ул список бик зур, әйтергә кирәкмәй, без бу списокта бөтәбез дә беләбез. Бигрәк тә уның килүе менән, моны Хабировтың башкортты иң кыйын хәлне яшәсен әйткәндә, хатта императрицалар вакытында ла онда кыйын хәл булмаган. Улар кире сигенгәндәр, әлбәттә башкортлар яу күтәргәндәр, улар кире сигенгәндәр, шуннан монда мөфтияттә килеп утырткандар бит инде. Үзләренең менә ниме һөйләшәләр, шуның өстендә әдрәк торгандар. Башкортлар әдрәк кенә аргыйм инде, ләкин әдрәк аңлатып үткәм килә. Башкортлар нәмә килешү төзегәс, шу килешүне бозмас өчен хатта үзләренең дин кардәшләре төректәр менән дә барып угыша йөргәннәр инде, шу Османский империя менән. Ни өчен дигәндә, улар килешүгә гел тугры калгандар, кыен гына булмагала. Менә күптәр ул мәсьәләләрдә әле аңлай алмай, безнең халык сынап та шулай. Менә ниме һөйләшелгән, ул азагына хәтле үтәргә тырышкандар. Зәки Вәлидилла шулай бит инде. Ленин менә кул куйша, имзалар куялар, кул куялар. Шуны Ленин һорай бит, менә безгә Ленинградта хаклар кирәк, Санкт-Петербургта бит инде. Ақтар келіп батмасын, шында ғаскәрдәрді висия бәрілер етінде, башқұрт ғаскәрін. Шон башқұрт бүтін ғаскәрі ирдері шында болған сақта, келесі ертіп таштып, келіп банды баталар бетінде. Шондай әшәке енді. Империялы СССР-да, Ресей империялы СССР-да, Ресейді. Шоға неме айткім келе, мұна бұның турағында Руслан әфәнділер бик көп сөйләне, башқа біздің ышанысыбыз жоқ, башқа біз Ресейдің қалдықтары менән бернең дә килешү төзергә ниятебез юк. Ни өчен дигәндә 500 ел буе бер тармага басып яшәү ул ахмаклык хәдер. 4нче тапкыр без беркем менән дә килешү төзергә йыенмайбыз. Ни өчен дигәндә без ул нимә менән бөтәсәгән бөтәбез дә беләбез. Шуңа менә әле безнең халыкка зулым кылган бөтә һәлакәчләр дә үзләренә касу юлларын эзләп йөргәннәр. Алдан әйтеп куярга уларга. Шулай, менә мин әле һеҙҙе тыңлап ултырам да, шундай фекер килде башыма. Россияда бүгенге көндә полиция бар бит инде айырым, име? Полиция бар, Росгвардия бар. Улар бит һугышта түгел бергәлә. Юк, ФСБ бар, МВД бар. Шулар өстенә тагын резервный армия йыя була бит инде. Нимә улар полиция менән Росгвардияга ышанмайдармы ни? Ышанмайдар микән ни? Хәбиров администрация. Путин да акыллы, ул баланста торырга тырыша. Әгәр бүтән көчтө бер ердә генә туплаһаң, дөнья буташылып китһә, шул көчле, мәсәлән, әйтәйек, МВД нык көчле тиет. Улар бүтән властьты туплап, уны алып ташлап, үзләре дәүләт караша. Шуңа булар бер-бире менән талаштырыр өчен, я булма баланс эшләү өчен шул тиктән күп организациялар эшләгәннәр. Иң кыены бюджетка төшә, әлбәттә. Улар бөтәһе бюджеттан акча түләнә. Үзе кеҫәһенән берәмәлә түләмәй. Шул кеше биргән халымдарҙы йыйып, 4-5 армия төҙөп, шул үҙенең властта ултырырға, дауам иттергә генә теләй инде. Башҡа уның бер ниндәй теләге юҡ. Үлемдән ҡурҡа бит инде ул. Аллаһ Тәғәләгә ышанмай. Ни өсөн тигәндә, ышанһа кешенең йәненә әҙерәк баһа бирер, әйбәт, үлтермәҫкә тырышыр. Ундай кеше түгел бит инде. Церкәүгә йөрөп, кисә генә ҡуйып йөргән атайныма өлкөгөн свечка, шәм ҡуйып йөргән була. Һин миллионлаған кешене үлтергән кешене шәм ҡуйҙың да ҡуйманың бит инде. Шундай нәмә инде. 200 кеше ҡурҡынысын әйткәндә. Шулай.
Шулай инде бүтүн Россия дәүләте шундый сәясәт алып барганда шулай ук була бит инде. Путин сиркәүдә йөри, шуннан һуң Киевтагы Лавраны бомбить итә. Ну, нинди икейөзлелек кенәме бул, нәмә ул? Кощунство ниндидер. Мына әле һунар коралдары турында әйтеп үткәнмен бит әле. Ысынлап та шулайдыр, ләкин унда гына улай түгел, мин Канадада ул шул ук нәмәкәй процесс барган турында беләм. Мин үзем кулымда бында корал юк, ләкин минең дусларның күпләрендә бар, туп-тулысын әйткәндә, чөнки монда алу гына бик еңел. 2 ел элек яйдап кына ия башладылар. Ана теге конвой свободы булды бит әле безнең. Шунда Канада теге хөкүмәте күреп калды. Был халык безне һепереп ташлау ихтимал дип. Ул уга килеп җитмәде инде, ләкин аңланылар. Кулдарында корал булса безгә каршы чыгасак дип. Һәм 2 ел элек RCMP бар монда, Royal Canadian Mounted Police. Иң теге зур кимәлдәге полиция инде. Монда безнеке ФСБ көгенде, нәмәләге. Рәсәйдәге хаттар ебәрә башладылар. Кемнең кулында кораллар бар. Шул ук вакытта парламент эшләй башлады. Яйдап кына коралларның төрле кайһы бер төрләрен нәмә эшләй башлады. Запрещать нисек була? Тыя башладылар. Иң башта теге полуавтоматиканы тыйдылар, шуннан пистолеттарга барып иттеләр. Шуннан хатта әле минең белүемчә помповое ружье һәм мелкашкалар гына калдырдылар. Мына дусларның күпләрендә карабиндар туп-туры төрле мин куллана алмыйм ди. Хатта тирга барып атарга ла ярамай хәзер. Шулай. Һәм берничә тапкыр хат килде ти. Моны кире безгә бирегез, безгә шуны акчаны 3 катын бирәбез. Әле вакытта бер генә катын теге нәмә бирәбез дип әйткәннәр ти. Әгәр тагы бер ел бирмәһәгез, без килеп үзе кулыгыздан тартып алабыз дип хатта килә башлады ти. Шуңа теге дөньядагы бөтен хөкүмәтләр үз халыктарынан куркып, шул нәмә инде әле генә әйткән гражданский хушка әзерләнеп йөриләр. Америкаларда гына ондай нәмә юк, ләкин онда ну ничек тартып ала инде? Һездә анда кешеләрнең кулында 500 миллион кәмендә нәмә бар, хоралдар бар. Ну, Канадала шул ук процесс бар, әле Россиядәге барган процесска охшаган. Европаны алганда онда бөтенләй юк, онда күптән корал юк кешеләр. Һәнәк тә юк анда хатта. Ана теге мигранттар теге беспредельничает, бер нәмә эшли алмайдар халык, бер нәмә эшли алмайдар. Шулай безнең ысынлап та бездә Америкала коралды тыя алмайсактар, чөнки әлеге вакытта Сенатта ла, Конгресста ла республикандардың теге төп менеп йөргән аты ул корал. Шуңа бәлки демократтар килһә, тыюлары ихтимал, әмма барыбер дә халык, шул ук Кызыл Штаттардагы халык риза булмаячак. Бирмәячәктәр коралды. Безнең Калифорнияда әле ул тыныс, бер ергә лә корал менән керергә ярамый, өендә генә һакларга мөмкин. Шуңа Трамп әйтеп әйтте мин. Техаста мәсәлән, онда халык ресторанда пистолет менән йөриләр, теге ресторанда утыралар, ирләрнең шулай артларында пистолетлары бар. Күргәс куркыныс булып китә. Флорида, Техас шулай дип ишеткәнмен. Трамптың һүзләре бар, бер хәтерләйм микән? 2 ел, бер ел элекме әйтте. Вооружайтесь, куркмагыз, ләкин һез уйламагыз, һезнең кулдагы корал һезгә җитәсәк дип. Һезгә безне еңер өчен танктар кирәк булачак дип. Үзенең халкына әйтте ул. Демәк, уларның да баштарында бер фикер бар ул. Мына халыкты ничек бөттерергә. Шулай бит инде. О, хак булыр кирәк. Бәлки, белмәйм. Мына әле дрондар эшләй башладылар бит инде. Биометрияның кешенең иялары бит. Шу биометрия буенча дрон һине киләлек, күзеңнән карады сичаткандан. Табала тик бер пуля ибәрлек. Бер яктан берәмәле әйтеп тә булмый инде. Кемде мына гаепләйң? Бит, дәүләт диһең. Дәүләтте гаепләйң, һине үлтергән өчен. Дәүләт ул шул тиктем зур система, онда кемде табарга һәм кемде языларга ла белеп булмай. Куркыныс хәлендә син әйткәндә. Шуңа Трамп шулай дип әйтте бит ул. Һез вооружайтесь, безнең өчен. Бәлки танк кына булса, бәлки каршы сыгып еңә алырбыз дип әйтте. Шул тиктем мына еңел дип әйтте, мин хатта син әйткәндә аптырап киттем ул. Ничек булай дип әйтә икән ул? Ул кешенең кулында бөтенләй дә теге нәмә коралдар бар. Димәк, уларның да пландары бар ул шайтафандарның. Төрле илдәргә, төрле планнар әзерләгәннәр. Бәлки. Теге Америка турында һөйләшкәс, корал турында һөйләшкәс, безнең теге апельсин башлы президентның һуңгы атналардагы эшләрен бераз һөйләп үтәйек микән? Без аны
Мен оны укыйм күн сайын комедия өстүн. Ие келген, властьқа келгенден берлі күн сайын концерт бедің бұнда көңілі яшейбіз. Әлі яңырақ қына иштім, әлі бітінде бізде Лос-Анджелеста футбол бойынша дүния чемпионаты бара. Иран командаға ойнаған. О, Кисәме ул өсінсі күнмі? ай, кесе ойнадылар. Иран командаға ойнағанда Трамп бітінде Европада жүріп ята әлігі уақытта. Бұл команданы тиз генә уйнап беткәннәр дә, әйдәгез, Мексикаға сыгарый бергәннәр, бәләгедән баш аяк дип. Мексикаға оҙатҡандар дип уҡыным шуны мына. Шундай теге әкиәти комедияла йәшәйбеҙ әлеге ваҡытта, ҡыҙыҡ. Иртәнән һуң Һуңғы уҡығанығыҙҙыр Трамптың һүҙҙәрен, һуңғы һүҙҙәрен. Моди бик матур кеше ти. Ул фәрештә кеүек матур. Ләкин ти ул кешеләрҙе үтерә бит ул. Ул үтереүсе ул. Он и есть убийца. Уҡып ти көлөп алдым инде. Комедия. Кәйефте күтәрер өсөн Трампты уҡырға кәрәк. Трампты уҡырға кәрәк ул, Ишморат. Һин теге Европала ултырғас һиңә күңелле, әммә менә мин бында ултырғастан нәмә уйларға да белмәйһең. Бөгөн берәү, иртәгә икенсе ярар. Теге судебный система тиҙәр бит инде. Сул система эшләй. Трамптың ҡабул иткән ниндәйҙер ҡарарҙарына ҡаршы сығалар, еңәләр. Теге Трамп Кеннеди бинаһынан Трамп исемен алдырҙылар бит инде суд буйынса. Бик күп эштәрен кирегә ҡайтаралар инде ул, әммә ул ваҡыт бара. Шунан һуң донъялағы сәйәсәттә Америка һәр ваҡыттағыса ҙур роль уйнай торғайны бит инде. Менә был Иран һуғышы. Мин еңдем ти. Ормуз буғаҙы хәҙер асыҡ буласаҡ ти. Иранға ҡаршы һуғыш башлағансы ул асыҡ ине, ул бер ҙә бикле түгел ине. Менә шундай кеше, тормошта да беҙгә шундай кешеләр осрай бит ул. Үҙҙәре бутҡаны бешерәләр ҙә, шунан һуң героик рәүештә еңеп сығалар ҙа, менә мин еңдем тип маҡтаналар. Бик үкенесле күренеш инде, менә мин бик ғәрләнәмен үҙебеҙҙең президенттың шулай булғанына. Бер яҡтан уйлайым инде, менә Россиядан сыҡҡан кешеләргә беҙгә президенттар менән туры килмәй. Тегендә Путин бит инде бутҡа бешерә, мында Трамп. Был һуғыш... Бөтә ерҙә лә шулай, бөтә ерҙә лә, аптырама. Ҡайҙа барһаң, донъяны шулай хәҙер. Беҙҙең Трюдо бутап китте, әлегеһе әҙерәк кенә һәйбәтерәк кеүек күренә, ләкин бер үк партиянан белмәйем нисек бөтәсәк. Һеҙҙекеләр шулай, Европаны фон дер Ляйен беспредельничает. Бөтә донъя шулай. Беҙҙә Хәбиров. Шулай, был Иран һуғышы тураһында туҡталһаҡ, әгәр дә Ирандағы һуғыш тураһындағы күреүебеҙсә, Америка еңмәне, Иран еңелмәне. Был бит инде тағын күмеп ҡалдырылған ниндәйҙер бомба, ул бит инде шартлаясаҡ иртәме һуңмы. Мин шулай тип уйлайым. Был әлегә Ирандың теләге буйынса бара, Америка түләргә риза, үҙ кеҫәһенән түгел, әлбиттә, ғәрәп дәүләттәренән йыйып түләтмәксе инде ул. Бөгөн инде хәҙер Иран үҙенең ҡоралын булдырырға тейеш тип тә әйтте бит инде, ракеталары булырға тейеш үҙен үҙе һаҡлау өсөн. Шуңа икеле шундай ниҙәр ҡалды. Һеҙҙең фекерҙәрегеҙ бармы әлеге вәзғиәт тураһында, ғөмүмән менә һуғышты тамамлау, контракт түгел, килешеү төҙөнөләр бит инде. Килешеүгә ҡул ҡуйырға. Әйтәйем. Беренсенән, унда һуғыш бөтмәне ул. Мана мин хатта бер тамсы ла ышанмайым, унда һуғыш туҡтаясағына. Мана әле беҙ һөйләшеп ултырабыҙ, һанарбыҙ. Бер айҙа үтмәйәсәк, бәлки тағын башланасаҡ унда һуғыш. Бомбаға тотасаҡтар бит. Мин шулай уйлайым ғына түгел, мин нисек иманым камил, ҡыҫҡаһы, унда һуғыш бөтмәне ул. Килешеү тиҙәр бит инде, ул бер ни ҙә килешеү түгел, уның пункттарын да күрһәтмәнеләр. Уны бер бит ярым ниндәйҙер була бит инде шулай. Беҙ асыҡ ниәттәрҙе билдәләр өсөн ниндәйҙер текст яҙыла. Шул ғына ул. Уның бер ниндәй ҙә мәғәнәһе лә юҡ, көсө лә юҡ. Ул ҡағыҙҙың ул туҡтаны түгел, ул Трамп әйтә, һуғыш туҡтаны тип. Ирандың эсендә бер генә власть түгел. Унда бүленгән әлеге ваҡытта. Бер-береһенән айырым
кем нимә һөйләгәнен дә улар теге ухаттым белеп бетмәй, бер-бере менән хатта шылтыратыша алмайҙар, теге йәшенеп йәшәйҙәр төрлө шәхестәр бит унда. Шуға унда һуғыш бөттө тип әйтергә ярамай. Бер тамсы ла ышанмайм мин унда һуғыш бөтәсәгенә. Был беренсенән. Икенсенән, мына иғтибар итегеҙ, Трамп теге G7 йыйылышында футболка бүләк иттеләр уға, теге Трампты маҡтанылар. Трамп шунан сыҡҡандан һуң теге нимә һөйләй башланы? Эйе, беҙ ҡорал бирәсәкбеҙ унда Украинаға. Тимәк, әлеге ваҡытта ул Трамп менән Макрон дуҫлашты. Үсегешеп йөрөйҙәр бит бер-береһенә теге. Трамп Макрондан көлә, ҡатынынан көлә, бына шулай. Әлеге ваҡытта улар дуҫлашты. Ни өсөн? Ул Трамп әйтә ине бына, әгәр миңә Европа ярҙам итһә, Иран һуғышында дуҫлашабыҙ тип. Бына улар хәҙер дуҫлашты. Тимәк, Европа ярҙам итәсәк Иран буйынса. Тимәк, унда һуғыш туҡтамай. Былай нимәһе күренә? Тимәк, Европа ярҙам итәсәк Иран буйынса, ибет. Ярҙам итеү ул, тимәк, һуғыш. Трамп ебәрәсәк ҡорал Украинаға. Европа тағы түләйәсәк ана шул ҡорал өсөн. Шуға кемдер уйламаһын әле, донъя теге кире тынысланыуға бара тип. Киреһенсә әле болғаныуға бара ул. Һаман да нығыраҡ болғанасаҡ. Уйларға кәрәкмәй ул Трамп өсөн Украина ниндәйҙер ҙур проблема тип. Уның өсөн ҙур проблема Иран. Унда һуғыш туҡтамаясаҡ. Тиҙҙән мына яңынан бомбалай башларҙыр, бәлки бер аҙна йәки бер ай. Мин шайтып уйлайым. Төп проблема Трамп өсөн Иранда түгел, төп проблема ул алдағы ноябрьдә буласаҡ һайлауҙар. Шуңа беҙҙең теге һайлау була торған дәүләттәрҙә һәр ваҡыт проблема беренсе һайлау була тора бит инде. Улар власта ҡаламы әллә китергә мәжбүр буламы? Был Трамп Иран мәсьәләһендә мин февральдә һуғыш башланы бит инде, Трамп беренсе тапҡыр бомбаға тотто. Шул ваҡытта Азербайджан политологы бар, Рамиз Юнус исемле абзый. Ул бында Америкала йәшәй һәм мин уны бик яҡшы политолог дип һанайым. Теге осораһа, тыңларға тырышамын уның һөйләгәндәрен. Ул әйткән ине, әгәр дә теге власть алмаштырыу тип нитә бара бит инде, Ирандағы идеологияны алыштырыуға кәрәк тиҙәр бит инде. Рамиз Юнус шунда уҡ әйткән ине. Был түнтәрелеш менә был әлеге ваҡытта барғанындағы вәзғиәт, ул КСИР-ның властҡа килеүенә килтерәсәк тигән ине. Ул ваҡытта әле ул Аятоллада иҫән ине, теге президенттары ла йөрөй ине. Хәҙер нисә тапҡыр 2 мәртәбә аятоллаларына һөжүм булғандан һуң, хәҙерге ваҡытта власта кем икәнен белгән кеше юҡ. Трамп ҡул ҡуйырға йыйына, ҡарарға, әммә кем менән имзалаштырасаҡ һуң ул, кем Иран тарафынан ҡул ҡуясаҡ, белгән кеше юҡ. Сөнки президенттың көсө юҡ, КСИР ҡасып ята, астыртын ғына эшләй килеп сыға бит инде. Тимәк, мин уйлайым, менә беҙҙең Россия дәүләтенең властина ФСБ килде. Бөгөнгө көндә унда бөтөн нәмәне эшкәртә бит инде ФСБ. Шуның шикелле махсус хеҙмәттәр Иран дәүләтенең башына шулай уҡ килде тип уйлайым инде мин дә хәҙер. Сөнки был Рамиз Юнустың әйткән фекере миңә ҡалһа дөрөҫ. Унда аятоллалар тотмай хәҙерге ваҡытта сәйәсәтте, дәүләтте, унда махсус хеҙмәттәр тота. Дәүләт башында махсус хеҙмәттәр. Уның тыуған яғы бит инде. Тыуған яғы тиһәк тә була. Сөнки Азербайжандар тегендә лә, бында ла бар. Эйе, Ул һәйбәт белә. Ул яҡшы белә илдәге ситуацияны, үҙенең дәүләтендәге һәм Ирандағы. Бигерәк тә бөгөн Ирандан яңы президенты ул бит этник яҡтан Азербайжан. Шуңа билдәле инде, ул ҡыҙыҡһына, белә һәм аңлай. Шуңа әгәр дә осораһа, Рамиз Юнус дигән политолог, зинһар тыңлағыҙ. Ул Киселев менән дә талашҡан ине, Киселевтың эфирынан да китте ул. Сөнки Киселевҡа оҡшаманы бөгөнгө көндә ФСБ-ның килеүенә дәүләткә. Киселевларҙың да ярҙамы булғаны тураһында һөйләй башлаған, аны Киселев тиҙ генә тапшырыуынан сығарып осорҙо. Быны әрләй башлағайны Киселев.
Беҙҙең планлаштырған темалар бөттө шикелле, еме, егеттәр? Әллә мин берәрен оноттоммо? Башҡа теманы таба алманым мин. Әйтер Самауырлы ритайым тураһында ишеттегеҙме? Һуңғы мин уларда телеграм каналдарын ҡараңҡырап ҡарайным. Һуңғы сараны улар иптал иттеләр. Отменять иттеләр, иптал иттеләр. Ишеткәйнем, бәлки, нәмә килгән тип, әмер килгән. Аҡ өйҙән. Ул тиктем башҡорт берҙә. Беренсе үткәрҙеләр бит, тышта, ҡыш бөткәс. 6000 кеше йыйылған тип, 6000 башҡорт. Уларҙы һатып та алып ҡаранылар бит инде. 2 йыл элек миңә уларҙың ойоштороусы шылтыратып һөйләшкәнлек. Миңә шылтыраттылар тип, һиңә аҡса бүләсәкбеҙ, грант. Ләкин беҙҙең ҡурайға бейәсәкһең тип, ул ваз кискән. Шунан һуң нисектер бысаҡтың үткер осонда ғына йөрөп 2 йыл эшләнеләр, ләкин 3 тапҡыр иптал ителде. Шуға ҡарап барайыҡ шуны ла. Иншалла, яңылыш хәбәрҙер, ләкин улың да булыуы ла бар. Әлбиттә, унда сәйәсәт юҡ, бөтөн башҡорт халҡы йыйыла, бер-бері менән аралаша, таныша бит инде. Кәйеф күтәрәләр, матур ғына итеп, эсмәйҙәр, анда тартмайҙар, сәй эсәләр, йыуаса ашайҙар, бейейҙәр, танышалар. Шуны ла оҡшатмағастар, күҙәтеп ҡарайыҡ инде. Маңҡорттар. Әйттен, бер генә һөйләм. Маңҡорттар башҡорттарҙы бөтөрөргә тырышай бит. Һеҙ уларға ҡаршы нимәлер эшләргә теләһәгеҙ, бер бәләкәйенә. Әлеге ваҡытта лайыҡ ҡуйығыҙ да ошо видеоға. Һәм берәй танышығыҙға ебәрегеҙ. Был да үҙенә күрә. Беренсенән беҙгә ярҙам, башҡорт хәрәкәтенә ярҙам. Һәм мәғлүмәттең таралыуына бер сәбәп. Беҙгә мәғлүмәтте таратыр кәрәк, беҙгә күрһәтер кәрәк. Һеҙ кем менән йәшәйһегеҙ һәм улар һеҙҙең турала нимә уйлай? Шуны онотмағыҙ. Сөнки видео ҡарап ултырғанда онотла ул, шуға хәтерләтер кәрәк һәр ваҡыт. Лайыҡ һәм артабан ебәрегеҙ. Эйе, тапшырыуҙы ҡараған ваҡытта лайк ҡуйыу һәм комментарий яҙыу беҙҙең тапшырыуҙы башҡаларға таратырға ярҙам итә. YouTube каналы шундай рәүештә эшләй, кемдәр ҡарай, уларҙың таныштарына да китә шул видеолар. Шуңа ысынлап та онотмағыҙ, ярҙам итегеҙ. Һәм менә был самауырлы ритайым тураһында әйткәндә, зинһар өсөн, әгәр һеҙҙә берәр төрлө белгән мәғлүмәт бар икән, яҙығыҙ, беҙ ҙә беләйек, беҙ ҙә таратайыҡ. Рәхмәт, кемдәр комментарий яҙалар, кемдәр битараф түгел беҙҙең тапшырыуға. Әйткәндәй, үткәнендә беҙ әйткән инек, волонтерҙар булһа, зинһар өсөн башҡорт телен белгән, монтаж эшләй белә торған егеттәр, ҡыҙҙар булды ниһә, зинһар ярҙам итегеҙ. Аҙнаһына 1 сәғәт эшләргә мөмкин әлеге эште. Һәм Аллаға шөкөр, бер егет, башҡорт егете беҙгә ярҙамға алынды. Иғтибар иткәнһеҙҙер, моғайын, беҙҙең каналда хәҙер шортстар барлыҡҡа килә башланы. Беҙҙең тапшырыуҙы киҫкеләп таратыуға ҡуйҙылар. Был да бик ҙур ярҙам, рәхмәт яуғырҙары. Әгәр ҙә һеҙ шулай ярҙам итергә теләйегеҙ икән, рәхим итегеҙ. Бер генә кеше түгел, бер нисә кеше эшләһә лә зыяны юҡ. Беҙ барыбыҙ да бушҡа эшләйбеҙ, бирерлек аҡсабыҙ юҡ. Үҙебеҙ дә бушҡа эшләгәс, беҙҙә бер тиен дә юҡ. Шуға кемдәр волонтер булырға йыйына, кемдәр шулай ярҙам итергә йыйына, рәхим итегеҙ. Ҡушылығыҙ беҙҙең хәрәкәткә, теләйегеҙ икән, исемдәрегеҙҙе асмайбыҙ. Үҙебеҙҙең исемде генә ҡуябыҙ, үҙебеҙҙең йөҙ менән генә ялтыратабыҙ. Шуңа кемдәр тауыштанһыҙ ғына, исемһеҙ генә ярҙам итергә теләйҙәр икән, ундайҙарҙы да аңлайбыҙ һәм бик рәхмәтлебеҙ, әгәр ҙә ярҙамға алынһағыҙ. Тамамлайыҡтыр алайһа, име? Yes, sir. Мәм. Иншалла. Yes, ma'am. Мин төҙөүсе булғас, егеттәр менән эшләгәс, yes, sir-га өйрәнгәнмен. Мин бейергә йөрөгән саҡта беҙҙең уҡытыусы ҡатын мөрәжәғәт итәһең дә, «Hey, Gina!» «Yes, ma'am!» ти торған ине. Шуға беләм мин аны. Ярар, егеттәр, бер аҙ күңелһеҙ ҙә, күңелле лә булды бөгөнгө һөйләшеүебеҙ. Киләһе аҙнаға тағын да темалар булыр тип уйлайым мин. Менә мәҫәлән, беҙгә бәлки самауырлы ритайым тураһында хәбәр еткерерҙәр.
Алла бирһә, бәлки Трамп тагын берәр нәмә выкинет, көлеп тыңлай торган, көлеп карай торган. Шул Футбол чемпионаты бөтмәйенчә Трамп ничего не выкинет. Әлеге вакытта һуңгы тагы 3 адымна калды. 3 адымна тыныс кына яши алаган Айгөл ярамы. Аны гарантия бирәм. юк, ул кызык, ишетеп калдым шундый мәгълүмат. Теге футбол стадиондарына киләләр бит инде, инфлюенсерлар әйтәйек, кемдер блогерлар, Сөйләрмәндер. әйе, контент төшерергә киләләр бит инде. Шунда стадиондан футбол темаһына контент төшерергә ярамай дигән закон керткәннәр, оказывается. No way. Мгм. Кызык. Син берниндәй дә реклама эшләргә тиеш түгелһең. Шулай. Көндән көн тормыш аптырата Абсурд. ди. Абсурд. Аптырата мине. Абсурдлана бара. Ныграк көндән көн. Һәр яңы көн ниндәйдер хәбәрләр алып китә, алып килә искиткес. Яхшы егеттәр, ошо урында тукталайык, һаубуллашайык, үзебез исән-һау булайык. Килә һафнала яңынан осрашканга тиклем дөнья хәлләре көндә булып тора, безгә һөйләргә һүз булыр.